Praise the Lord. Jisu Khrista laga morom salam sobke janai di ase. Ami Ishwar la kotha verse duita puri dibole mon jai ase. Ami puribole thakia la toh Isaiah chapter 55 verse 6, 7. Etu verse duita puribo. Isaiah chapter 55 verse 6. Jehovah logote ahibi aru tai ke prarthana kuribi. Kile koile etu tai osor te ase. Verse 7. Bia manu khan takhan laga jiban laga rasta ke bodoli kuribole dibi. Aru takhan laga bhabona khan ke bodoli kuribole dibi. Takhan ke ami khan laga Ishwar Jehovah logote ahibole dibi. Tai morom dikhai thake aru bishi joldi maaf kuri dibo. Praise the Lord. Ishwar la kotha kini dhanyabad di ase. Sob manu, hunia manu, Ishwar bless kuribi de. Thank you. Praise the Lord.